two piece. Ngimfuni. Ene uma sister uzokuchopha in two pieces. Yeah, you better. Regret. Wena. Because at cha. the end of the day, imnawo misamba la. Hayi. Bangekho. Hayi somkhapha, hayi somkhapha. Hamba. Somkhapha, so welcome somkhapha. Jwayela. Ayogibela. Ngiyamjwayela. Yeah, uyamjwayela. Uyangijwayela. Sekuyisikhathi eside. Long time. Manani nesikhathi Umu- esima. long. Khona la, cela ukuthi nje. Hayi awuthi ama Ufuni. Phela ungadingi ukuthi kuze kube physical. Awu. Yeah. Ngalokhu futhi usihlehle. Hey baba, awuhlehle emuva, mhlehlise lo emuva kalokhu siphushele emotweni. Mhlehlise welcome, hlehle hlehle, hlehle wena. Hlehle. Hlehle. Yeah. Against the wall mchana. You're right. Yeah. Phela sinayo i-manpower, sine-force. Also, it's like this now. Yeah, it's like this, bro. With overwhelming power. Overwhelming power and shoving. Yeah. Dani into zenu. So it's over, bro. You can walk. Who said so? Your girl. Mtshele. Hamba. Awusamfuni. Hamba ngisakufuna. Sokuphelezela ezweni seswami. Yeah. Sure. So somgibe somnene nemali eteksi. Eh.